Alright, what is up, guys? It's Twiggy, and welcome back to another Let's Play Fairy Fencer F. Last episode, we went to the tower, and then off went to the tower, we went back to town with him falling asleep, and then we were left with all of these sub-events. And off camera, I went ahead and I started doing some off-camera level grinding, so if you guys can tell, we leveled up quite a bit, so it's better than what we were at before. And while I was level grinding, we collected a little bit of money, which is actually pretty good. We got about 160k, so which is actually 160k gold, which is actually really good. So yeah, we did a little bit of grinding, got a little bit of money, a lot actually. So, and we got a couple of items too as well, but anyways, back to the story, and let's continue on with the pudding. Hey, Feng, do you know what happened to the pudding I left in the fridge? No. So you ate it. So basically, he ate her pudding. Just wow, dude. You don't eat just a girl's pudding. That's messed up. You are actually very strong, Feng. Do you insist on acting so lazy then? I told you I'm a sleeping lion, but I like to show off every 100 days or so. Then that means you're going to have to be useless. So that means you're going to be useless for the next 99 days. Sounds about right, I guess. Hey, is something wrong, Feng? You've been staring at me intensely for a while now. How come you're not wearing pants? What? Because it's hot. I swear, that hard. What happened, Pops? That vein in your forehead is throbbing like crazy. I was folding Hada's laundry because she left it out again. No matter how many times I remind her, she never listens. Oh, wow. Okay. Let's go and let's see. Anything we can use in here? Probably not. Nope. Okay. Let me see. Just a second, guys. I feel like the audio is... Nope. Audio's still good. So there's no changes to be made. Anyways, let's go ahead and do the Fountain Plaza. And looks like we're gonna be looking for a Dodot again. Ah, Oni-chan, irasshai! Itsumo hiiki ni shite kurete arigatou! Daisuki na Oni-chan no tame ni ii jouhou shiiretoita yo! Kono onedan de dou kana? So we got some juicy information. The question is how much it is. 1k. Oh, no problem. I got 160k anyway, so why not? Soraru Village. でも最近ね、ザンクっていう荒くれフェンサーがその村を乗っ取っちゃって、フューリーを自分のものにしたらしいよ。ザンク?ザンク? どうやらそのフェンサー、強さもさることながら、とんだ無法者のようですわね。 I guess. そんな奴に先越されちゃうなんて。こうなったら、その無法者を倒してフューリーを奪い返すしかないですわ。Why not?頼みましたよ、ファングさん。ま、俺がやるのかよ。当然です。他に誰がいるというのですか。Point taken。まさか、私らみたいなか弱い女子をそんな危なそうな奴と戦わせたりしないよな。 Who the hell are you calling delicate? Fang, 男だったらやってみせろ! Point taken. お前ら、勝手なこと言いやがって! やりましょう、Fang! そのザンクってやつを倒したら、村の人たち感謝して、きっとフューリーをくれるわ! 勇者なんて呼ばれちゃうかも! 勇者? 悪しき者を打ち倒し、民を救う! Fang-san, あなたは勇者になるのです!
He's being manipulated again. やめてくれ。俺はそんな柄じゃ。勇者には豪勢な料理をご馳走してくれるだろうね。Now he's really being manipulated. よし、今から俺は勇者ファング様だ。What I say? 一丁悪のフェンサー退治と行くか。首洗って待ってろよ、ザンク。その息よ、ファング。ええ、この際動機は何でも構いませんわ。さあ行くぞ、勇者の仲間たちを。おーキューイ。ねえねえお兄ちゃん、ついでにドルファ社製とても楽しい百科事典全10巻も買わない？今ならもう一セットついてきて全20巻になるよ。いらん。そもそも女神と邪神って何なの？いきなり高度な質問だな。だってお客さんがいなくてちょうど暇だったんだもん。お兄ちゃんたちは女神を復活させようとしてるんだからきっと詳しいんだよね。もちろんだ。教えてやれアリン。また私に丸投げして。 Apparently he doesn't know the information, so he's passing it on to someone else. 知らないの？だから光と闇が。お困りのようだね。私が教えてあげようか？おう、頼んだ。 Oh, so apparently she knows the story. 女神と邪神はもともとは仲のいい夫婦だったんだ。本当？ああ、本当さ。夫婦の間にはたくさんの子供もいた。山の神、海の神、火の神、水の神、他にも風呂の神、台所の神、トイレの神なんかがいた。おい、これ本当か？ I don't think so. 嘘に決まってるでしょ。 Obviously. ところがある時、夫婦は些細なことからいさかいになってしまう。些細なことって？味噌汁の具の好みだよ。女神はジャガイモを入れるのが好きだったけど、邪神は嫌いだった。俺はずっと我慢していたんだと、ついに怒った邪神。なら最初からそう言ってくれればいいじゃないと女神も怒った。こうして二人の関係は急速に悪化し、離婚に至ってしまったのだったと。へえ、だから女神と邪神は仲が悪いんだね。そうそう、可愛さ余って憎さ100倍ってやつだよ。細かいところは省いたけど、だいたいこんな感じだね。やっぱり妖精研究家はいろいろ知ってるんだね。そうだ、今度欲しい専門書とかあったら私に言ってよ。値引きはしないけど、どんな本でも入荷してあげる。お、じゃあその時はお願いしようかな。それじゃあ毎度。あら、助かったわ。でもよくとっさにあんな作り話ができたわね。感心しちゃった。大したもんだな。俺も思わず信じそうになった。Only a fool would believe it. それはあんたが単純すぎるだけでしょ。 Or that too. ところでさっきの話、作り話にしちゃやけにリアルだったな。味噌汁のくだりなんか特に。 He's only saying that because he only likes food. さっきの話全部作り話だと思うかい？え？真実は神の溝知るってことさ。 She's got a point there, actually. Okay. Hey, looks like there's a sub event back here. Let's go back. ハーラーって昔からバハスと一緒にいるのよね。どんな風に出会ったの？気になるかい？うん。だって私とあいつの出会いは最悪だったんだもん。うるせえ、まだ根に持ってんのか。はあはあ。その体を隅々まで調べさせてくれるなら教えてあげるけど。あ、じゃあいいです。冗談だよ。あいつとの出会いは私が妖精研究家としてまだ駆け出しだった頃だ。か弱い美少女だった私はフューリーを探しに入った森の中で盗賊に狙われてしまったのさ。What the hell are you calling frail? か弱い？儚げな私は盗賊にとってはいい獲物に見えたんだろうね。Delicate flower?
儚げ？必死だった私は何か武器になるものはと探し、手近なところに見つけたフューリーを抜いて押す。ま、それがバハスとの出会いだったわけだ。かろうじて盗賊を撃退したわけだけど、非力で繊細な私にとってはただただ恐ろしい出来事だったよ。何が非力で繊細だ。最後は盗賊に泣いて命乞いさせたくせに。あれ、バハスいたのか。最初からいたぞ。しかしあの時お前の俺に対する第一声が、え、おっさん、女の子の妖精がいいだったんだからな。That sounds like her. そうだったか。あんまり昔のこと引きずってると頭はげるぞ。それ俺に言うのか。 Yeah, did you just really say that to someone who's already bald? おい、アリン、妖精でもはげるのか。そんなこと私に聞かれたってわかんないわよ。お前も危ないかもね。過ぎたことを気にしすぎだ。私がはげたら 100% あんたのせいよ。そしたらあんたの頭もツルツルにしてやるから。え、なになに、アリンちゃんも頭ツルツルにするの？誰がするか。 Yeah, I wouldn't want your hair to be gone. Okay, let's see. Oh, it's down here. Looks like we're gonna head down. Okay, gonna pull all of that out.And we're gonna take this one. I'm gonna put it right in here. Okay, let's go in. 戦え！戦え！親と子で、恋人同士で。 This must be Zanku. 俺は人間の情というやつが壊れていくのが大好きなんだ。何が愛だ、何が友情だ。 Sounds like him. Or should I say he's Ad from Elsword. All you guys who've been following my Elsword Let's Play used to. Elsword Let's Play. Yeah, his personality is very similar. Yeah, I'm just gonna say that. Yeah, very similar. どうかお許しください。このままでは村が滅んでしまいます。どうかどうかお許しを。何？てめえ尊重ずらしやがって。村人を救おうとするその情が気に食わねえ。てめえが戦え。確かてめえには一人娘がいたっけな。戦え、殺し合え、生き残った王を助けてやる。娘だけはお助けを。バカか、こいつ自害しやがった。 Wow, he killed himself. なくそ悪い。 Who is that? 娘を連れてこい。バラバラにしてお手玉してやる。 This guy's got a screw loose. いいいい、それいい。相変わらずですね、ザンク。ああ、よう、パイガじゃねえか。パイガ、タイガ。どうした？守備よくフューリーを手に入れた俺に褒美でも持ってきたか？確かに私たちドルファ幹部の使命はフューリーを集めることなのですがね、もっと穏便にことを進めるようにとの私が上からあったのですよ。お前、俺のやり方にケチつけようっていうのか。いえ、私じゃありませんよ。上です、上が言っているんです。Pathetic. いいですか、あなたがドルファの幹部であることは秘匿されていますが、もし万が一世間に知られてしまった場合、今回のようなことをされては社のイメージが著しく損なわれてしまうのですよ。ですから。うだうだ言ってんじゃねえ。確かお前家族がいたな。戦ってみるか、女房と娘と。楽しいぜきっと。そんな、私の話を聞いてくださいよ。ねえ、だから何言っても無駄って言ったじゃない。
うるさい、お前は黙ってろ。ところで村のフューリーはちゃんと保管してあるのでしょうね。ああ、忘れちまった。その辺に転がってんじゃねえか。忘れた。そんな無責任な。ザンク様。なんだ。村に入ってきたよそ者を捕らえたところ、ザンク様に用があると申しておりますが、いかがいたしましょう。勇者様ご一行などと名乗っておりますが。Oh god, is it who I think it is? 勇者だと？面白え。通せ。はっ。私たちは隠れた方が良さそうだな。そうしましょう。天が呼ぶ、地が呼ぶ、人が呼ぶ、冒険勇者ファング剣山。 I knew it. ビビュー。 Really?えらく威勢がいいじゃねえか、勇者野郎と。決まってるだろ、風の音だ。擬音付きなのね。うざ。悪の化身ザンク、村のフューリーをかけて俺と勝負しろ。この俺に挑戦してくるとは楽しいやつだ。いいよ、お前いい。Oh, are we gonna get a fart in our hands? それならいっそのこと、御前試合でもやってみるか。御前試合？王様はどこだ？ Or tournament? 俺様だ。こっちの5人をお前一人で片付けられたら、フューリーはくれてやろう。へっ、5人でも100人でも相手になってやるぜ。かかってきなさいよ。かかってこい。おっと、と言い忘れていた。俺が負けたらフューリーをくれてやるんだ。お前が負けても殺しやしね。その代わり、そこの女と殺し合え。私とティアラ。わかってるぜ、てめえの女だろ。恋人同士が殺し合うってのは何度見ても飽きねえもんだ。まさに最高の快楽だぜ。They're not lovers. 恋人？違いますわ。そうだ、絶対違う。こんなことで言い争ってても話はまとまらない。とりあえず恋人ってことでいいじゃないか。心配しなさんな、ファング君は絶対負けないからな。勇者ファング。そうそう、楽勝楽勝。そんなこと言って負けたら許しませんからね。負けたらあなたと私が恋人同士ということになってしまいます。ちょっと論点がずれてる気がする。始めるぞ。もう何なのよこいつら。完全アウェーってやつだね。何が御前試合だ。こんなことがバレたら私まで社長に怒られる。おい、ティアラどこに行った？さっきから見えねえんだから。キュイもいないね。まさかあの女、私たちが負けると思って逃げ出したんじゃ。待たせたな野郎ども、今から御前試合を始める。 Wait, she actually ran away? せいぜい楽しませてくれよ勇者野郎。そっちこそ俺の強さを見てビビんなよ。So it's gonna be just us then. Well, we don't really need to do anything because we're good enough as we are. So let's go. Oh, this guy's gonna be easy. やらせてもらう。キリチ、いくぜ。キック。ハチ。The sound of flying. その程度。ハチ。見ろ。ダメ。And with that, we're done. 邪魔すんなっての。Okay, next one. まずは一人。ほう、なかなかやるじゃねえか。初戦に勝った褒美だ。いいことを教えてやる。いなくなったお前の女、今頃地下牢にいるぜ。ここに連れてくる途中に拉致ってやったんだ。 Wait, so he took Tiara then. She didn't run away. なんだと？ Tiara が捕まった？うん、
上物の女だからな。いろいろと使い道があるぜ。てめえ、御前試合に勝てたら返してやるよ。勝てたらな。うまいな。ああ、こっちの動揺を誘う作戦だね。ファング君、落ち着いて。カッカしてたら相手の思うツボよ。わかってる。ファング、さあ次だ。次の相手を出せ。とっとと片付ける。 The giant monkey。 覚悟しね。てっ、うりゃっ。覚悟しね。その程度、カッキリ。テンション上がってきたぜ。さあ次だ。次、邪魔すんなっての。 Well, so far it seems pretty easy。 いいわよファング、この調子なら5人なんてあっという間よ。 Or is it because I grinded a little too much? But oh well。 おい、せっかく揺さぶりかけてやったってのに。次行け。うっとしいぜ。 Here's another one。 行くぞ。聞かねえよ。覚悟。聞かねえよ。キリ。負けるわけない。その程度。無駄だ。キリ。どうだ。そんな。I should send him flying, but oh well。邪魔すんなっての。またまた負けてやんの。うるせえ。おい、分かってんだろうな。これ以上俺を怒らせるなよ。は、必ず。奴を倒してご覧に入れます。 Good luck with that。 邪魔すんなっての。 Because I know for a fact you won't be able to。 さあてと、うりゃく、うげぇ。さあてと、はは、you missed。 ガガガガ。聞かねえよ。覚悟しな。ぐぅぅぅぅ。 He didn't die。 ガガガガガ。キッカ。てっ、Go fly。 ガガガガガ。無駄だ。行くぜ。うりゃく。 I cut you off again。 無駄だ。 I'll send you flying as well。Let's kill you again。 手こずらせやがって。これであと一勝。あと一勝すればフューリーもティアラも取り戻せるのね。逆立たずか。 That random thud。 ひで。仲間なのに。そうですわ。確か突然兵士に襲われて、私囚われてしまったのですね。くっ、やってくれましたわね、あの野郎。絶対に許しません。叩きのめして血へど吐かしてやりますわ。 SOB。 Apparently they can't say it in the game, so I guess they put SOB。 キュイ、キュイ。あなたも捕まっていたのですか。キュイキュイキュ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 イキュイキュキュキュイ。この人たちに助けられたのですか。さあ早くここから出てください。クイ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 。あなた方は一体。この村の者たちです。お願いします、ザンクの奴を倒してください。よく聞いてください。この地下牢とつながっている地下迷宮のどこかに村のフューリーが保管してあります。そのフューリーを使ってザンクを倒してください。 So there's a fury on the in the bottom of this dungeon。 私たちに村のフューリーをくださるのですか。我々はずっと待っていたのです。フューリーにふさわしい勇者が現れるのを。あなたたちが本当に勇者ならフューリーは必ず力を貸してくれるはずです。わかりました、そのフューリーでザンクを倒してみせますわ。 Let's do it。 Alrighty, let's do this. Let's do this. Let's see. We're gonna go up. So let's go over here. And we're gonna go all the way over here. Walk up these stupid stairs. Okay, so the...Basically, this is going to be a pretty long episode because of the fact that we're going to be doing a lot of fighting
Hey, more parkour and this stupid camera. I need to fix that camera. Hold on. Okay, let's go. There we go. Alright, so we're gonna, what we're gonna do is that this is gonna be a pretty long episode because of the fact I don't like to save right here sometimes. I just like to save while in town, complete everything and then save in town. And continue off the series that way. So I'm gonna go ahead and do that. Here's the event and let's go. これがソルオール村のフューリー、凄まじいエネルギーを感じますわ。キューイ、力がみなぎるようです。ファングさん、待っていてくださいね。すぐに行きますわ。 And now we're back to Fang. みんなエロ情けないな。ワイがあいつを任したるさかい。ザンクハン、カリカリせんと見とってや。So he's Garudo. ようやく戦える。出番が来るの今か今かと心待ちにしとったんや。めっちゃ高まってきた。Kind of looks like Ad in a way, except he has blonde hair. アンさんには何の恨みもないけど、泣いてもらうで。Unless there's a way I can make him look like an Ad.なんだこのうざいやつは。こんなうざい敵初めてだわ。ごめんなさいね。うちのガルドちゃんがご迷惑をおかけします。ガウディキン、あの妖精甘やかしタイプよ。はーん、バーハスと取り替えたい。おいおい、覚悟しや。ほな行きますぜ。うっとうしいぜ。 Let's do this. さてと、 This shouldn't be a hard fight. 止め。いつもこいつも決まったわ。その手の暗い。 See, it's Ad. まだまだ行くぜ。行くぜ。 Kinda sorta see his face. It looks like Ad in a way, except he doesn't have that.That thing that Ad has. I think we can kill him off, so... Should we overkill him? I'm gonna overkill him. Come on. Come on. Ad face. Ad face again. Anyways, let's overkill him now.Or not. Our fair eyes just died out in one attack. Well, okay then. I was gonna overkill him with this skill anyway. Attack effect! Next!ワイの負け。アンさん、恐ろしく強いな。お前もなかなかのもんだったぜ。チッ、無様な野郎だ。ザン君、負けてもうて、ほんますんません。ワイも、フェンサーの端くれや。覚悟はできとるで。覚悟だと？一丁前の口を聞くな。アンさん、なんで？俺は勇者だ。悪しき者を打ち倒し、民を救う。俺と戦え、ザンク。いいよ、いいよ、お前いい。食っちまいたいほど可愛いぜ。なんなら本当に食ってやろうか。行くぞ、デラ！フューリーフォームだ！That laugh, holy shit. なんだ、あいつの姿は。あれ。え、わかんないよ。
そもそも私記憶喪失だし、あんな反則臭いの知ってるわけないでしょ。もしかしてフューリーに手を加えて融合係数を高めている。調べてみたい。Alright, let's do this. 片付ける。行くぜ。That's one interesting few. Their eyes one. これからだぜ。その程度。これからだぜ。チリッ。Yeah, we can just keep doing this all day. Or not. まだだまだだ。泣け、叫べ、苦しめ。血だ血だ血の雨だ。世界中に血の雨を降らせてやる。殺せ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 。Well, she didn't have that weird laugh like last time. 負けてたまるか。ファング、ここは一旦逃げましょう。何？悔しいけど今のレベルじゃあいつに勝てないわ。勇者が敵に背中を見せられるか。バカ、いつまで勇者気取ってんのよ。無理してカッコつけたって死んだら意味ないでしょ。逃げるわけにはいかねえ。ティアラのやつを置いて逃げるわけにはいかねえんだ。それはそうだけど、あんたは死んじゃダメなの。あんたに死んでほしくないのよ。逃げて逃げてよファング。Do we have a choice? ファング、来やがれ。お待ちなさい、この腐れゲド。あ、ティアラ。え、oh yeah, that's right. てめえどうやって力を。 Yeah, that's right, we left her, we let her out. 簡単なことです。私は助けを待つだけのひ弱なヒロインではないということですわ。ヒロイン？誰がよ。ヒロインは私よ、あたし。でも無事でよかった。ったく失敗させやがって。ファンクさん、これを。これは、このアマ盗みやがったな。まあ盗っとだけだけシートはこのことですわね。あなたと一緒にしないでください。ポイントテイケン。私は村人たちから正式にフューリーを託されたのですわ。すげえパワーが湧き上がってくる。これがソルオール村のフューリーなのか。さあファングさん、そのフューリーの力を利用して腐れゲドウの残酷を打ち倒すのです。よし来いアリン。あ、待たせたなザンク。ここから反撃開始だ。フューリーを奪われてしまうとは、責任取れよザンク。てめえら、この俺をコケにしやがって。もう殺し合いなんざどうでもいい。全員ぶっ殺してやる。So it looks like we got the fury. Let's see what this fairy can do. Let's see. So fire support and physical attack damage plus one. However, we're still leveling up Melissa, so we're not going to be using Dax anytime soon. She's going to be sticking with her fury. She's going to stick with her fury.And weapon wise, I don't think there's anything we need to change. Combo wise, everything's fine. I think we're good. Let's go ahead and kick his ass. 油断なさらないで。始めます。Yay, we start with Tiara. Okay, so. 切りなさい。覚悟しな。We'll just slash him up. 計らせてもらおう。これからだぜ。聞かねえよ。お覚悟を。はっ、行くぜ。はっ、はっ、さて、そこ。 Well, that worked. 終わりだ。
てめえ終わりだよ、くたばりやがれ。行くぜ。よっしゃ、始めます。お、she took damage。よっ、行くぜ。あ、詳細データを。Avalanche didn't activate. Ikimasuwa? Tiana took damage too. How dare you? Guys are spear. Kyoumi dete kita ne. Tsugi? Kusso! In ga ouhou to iu mono desu wa? Well, that's nothing. That WP. At least we got a little bit of XP, but not a lot.バカだ。この俺が、このザンク様が、こんなやつに。これが最後の一撃だ。ここから。やったー、宇宙の果てまでぶっ飛ばしてやったわ。 I can just imagine Sophie from one of theFrom Tales of Grace's apps come in and be like, I came back in time from next week. Please stop throwing stuff, monsters at us or people at us. お見事ですわ、ファングさん。キュイ。男をあげたな、ファング。かっこいいじゃん。あのザンクが破れるなんて、直ちに報告せねば。Since you're already there, why don't you fight them yourself, the pussy? 帰るぞ、ビビア。はーい。撤退だ。引け。見て、ザンクの手下が逃げていくわ。ファング、あんたこの村を救ったのよ。正真正銘の勇者になったのよ。村の人たち、あんたに感謝するわ。いっぱいご馳走してくれるわよ。どうしたのよ。喜びなさいよ。やっぱ勇者なんて柄じゃねえわ。肩凝るんだよな。え？村人たちが来る前にとっととずらかろうぜ。ファング。確かにファングさんに勇者は似合いませんわね。ファングさんはファングさんですわ。俺がご馳走を作ってやるか。そんじゃ帰るとしますか。ちょっと待ってーなー。お前は誰だっけ。ズコガルドや。ガルド、さっき旦那と熱いバトルを繰り広げたフェンサーや。ああそうだったな。ザンクをぶっ飛ばした一撃、正直スッとしたで。わいな、あいつの残虐ひどっぷりにはほとほとアイスをつかしとったんや。ほいでな、わい決めたんや。は？敵のワイを助けた旦那のバカさ加減に惚れたんや。ダメ言われてもついてくれ。ちょっとファング、本当についてくるよ。どうするの？ Why not? 要するに俺の弟子になりたいんだろ。いいんじゃねえか。本気ですの？大きりファングの旦那、うちのガルドちゃんをよろしくお願いします。ま、せいぜい俺の元で腕を磨けよな。皆さん、ワイのこれからの活躍期待しとってや。カッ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 。賑やかになりそうだね。 Things are gonna get livelier. What's the matter with you? And Garudo joined the partyOkay, so Galdo's ability, Full Swing is his ability. You can turn it on or off. He'll deal double the damage, but his accuracy will be cut in half. I don't think I'll ever be using that skill at all. I don't think I'll be using his ability at all. You should try it out when fighting strong enemies or if your attacks need that extra oomph.時間だわ。今日はここまでにしましょう。And we got ourselves another thumbnail right there. You guys can see it. マリアノ先生、今度はいつ来てくれるの？またハープを聴かせてください。
約束するわ。みんながいい子にしてればね。弱い。弱すぎる。悲しいほどに。Who the hell are you? 私の悲しみを喜びに変えてくれる者はいないのか。Oh, this is a pretty long episode. バーナード補佐官、我がドルファホールディングスの本年度の収支決算はどうなっている？は、社長、昨年に比べ 20% 前後の収益増が見込まれております。何年もかけて地域密着型の優良企業という顔を貫いてきた甲斐があったな。はい、では予定通り大規模な人員増加を実施いたします。我が社のますますの発展のために。うん、だがこれはまだ我が野望の第一歩に過ぎん。頼りにしているぞ、バーナード。お任せください。私も力を尽くします。個人員をはじめとする我が社の慈善事業のおかげで企業イメージは優良です。 She's pretty cute。人々は我が社をクリーンな企業だと信じきっています。我が魂は剣にあり、この剣は社長への忠誠の証。必要あらば邪魔者は切る。 You can kill Paiga。 我らの裏の力を使えば不可能なことなどありません。分かっておる。お前たちのおかげでヒューリー収集も順調に進んでおる。大変です、社長。何事だパイガ、社長の前で騒々しいぞ。失礼しました。ですが思わぬことが。ザンクが倒されました。何、ザンクが？ He wasn't that great anyway。 ザンクほどのものを倒すなんて一体どんな相手なんでしょう。私興味がございます。面白い。我が魂は強い敵を求めている。一体誰にやられたんだ？はい、ファングとかいう小汚いやつでして、こいつがめっぽうデタラメに強いんですよ。スラピーロキングボーイ。ファング、それでお前は戦わずして逃げ帰ったというわけか？情けないわね。あ、いえ、私も善処はしたんですよ。そもそも深入りはやめとけとあれほど耳たこで言い聞かせたのに。お前は戦わずして逃げ戻ったのかと聞いている。いや、その戦おうとは思いましたよ。でもまずその前に会社に報告した方がいいかと。 I really don't think you ever considered fighting us at all。 バカモン、貴様フェンサーのくせに何をやっとるのだ。貴様のような脳なしの臆病者などドルファにはいらん。クビだ、さっさと出てけ。クビだけはご勘弁を。家には女房と三人の子供が待っていますし、家のローンだってまだ30年以上あるんです。お許しを。何とぞもう一度だけチャンスを。お前の女房なら我が社のパーティーで会ったことがある。確かなかなかの美人だったな。仕方ない。社長の大きな心に感謝するんだな。ですが社長、このままでは示しがつきません。次のボーナスはカットした方がよろしいかと。よし、それで行こう。女房に殴られる。しかし社長、ファングなるものザンクを倒すほどの手だれなら我が社の計画の妨げになる恐れがあります。早めに手を打った方が良いのでは。ふん、そうだな。パイガ、そのファングとかいう男を調査しろ。隙あらば殺せ。そしてヒューリーを奪え。はい、早速。我がドルファの悲願は誰にも邪魔はさせん。いいな、お前たち。 Someone's not too happy。 はっ、ドルファに栄光あれ。見つけた。
やっと見つけたぜ。さすがに手ぶらじゃドルファに帰れねえしな。Oh, I thought you were dead. ファング、必ずぶち殺してやる。俺を倒したツケ、どんな卑怯な手を使ってでも、その体に払わせてやるぜ。お前の手足、妖精、女を、大事なものから奪う。順番にな。そして、最後にあいつの命だ。今日は雲の流れが速い。嵐が近づいているようだ。It's him again. なんだてめえは。フェンサーか。あなたには聞こえませんか。はあ？何言ってやがる。頭から切り裂くぞてめえ。聞こえませんか。あなたが手にしようとしているフューリーの鳴き声ですよ。あなたのものになりたくないと泣いている。貴様、俺が誰だか分かって口を聞いてるのか。俺様の名はな。バカな、俺が。負けちった。死にたくねえ。死にたくねえよ。死に行く者の名など聞く必要はありません。 Oh, now he's dead. まあ食え食え、俺のおごりだ。遠慮すんな、じゃんじゃん食え。あんたのおごりって何よ。バハスが作ってくれたんじゃない。残すなよお前ら。ああ、わかっとるがな。飯は一粒も残さへんて。まあいい子ねガルドちゃんたら。でもいつも言ってるでしょ、ご飯は農家のおじちゃんに感謝しながらしっかり噛んで食べなきゃ。ほらほら、ファングちゃんも噛まずに飲み込んだら目よ。They're one in the same. おかわり。 Yep, they're one in the same. どんとこい、どんとくい。まあ、昼間からよくそんなに食べられるね。君たちの胃袋は私たちの英知の及ばない高次元にでもつながっているのかな。なんや、ギャラハン食わへんのか。いらんならワイがもらうで。あげませんわよ。アリンのエビフライを俺にくれ。俺んとこのトロトロのタルタルもいいんだが、お前のウスターがけのエビちゃんも捨てがたい。あんたにもやんないわよ。この男どもはまったく、もう油断も隙もあったもんじゃない。私の食べ物はお米一粒、砂糖一さじだって私の胃袋のもの。絶対絶対不可侵領域ビータ。うん、愉快な君たちにご褒美だ。私のエビフライをあげよう。お、ラッキー。うひょー、タルタルソースたっぷりや。おきりやで、ハラ姉さん。あらあら、ハラちゃん、うちのガルドちゃんによくしてくれてありがとう。これからも仲良くしてあげてね。お待ちになって。私はあなた方を仲間と認めた覚えはありませんわ。第一、ザンクの手下だった方を信じられるとお思いですか。だから食が進みませんのよ。 I think you're overthinking this, Tiara. こらまた正論やな。まあしゃあない、ザンクの残虐さはフェンさんの中でも結構有名やったしな。 Well, one bad apple spoils the rest, I guess. まあワイの旦那への男惚れっぷりは生き方で証明するさかい、見といてくれや。どうぞご勝手に、ごちそうさま。キュイ、ちゃんとあなたの分は用意してあるんだから、残り物なんて食べちゃダメですわよ。なんて調子のいい男なんですの。昨日まで敵だったのに、
私、この人好きになれませんわ。You don't have to. Anyways, since we got a fury, let's go ahead and do our godly revival before we end off the episode. And but before we do that, let's grab the, let's grab our gifts from the fairies. So, ねえねえ、this one, and then this one, and I think that's it. Okay, so let's go to the godly revival. And last I checked, we only had one more C rank fury to pull out. So, and that's this one right here. This is the last C rank fury. After that, we got to get some B ranks. So, let's go and pull this out and get started. Now, before, let's see. We can just kill them both with one attack. And then we'll end off the episode right after that. Because we're already up to almost an hour for this episode. So, yeah. It's a pretty long episode. About an hour long. So, surprisingly, I'm not going to be cutting this one into two parts. I'm just going to keep it at as long as it is. So this one has two, basically two elements. Haha. Anyways, our next one is going to be the B ranks, and then we're going to be taking care of those. Looks like we got a couple of them, so. And we got a couple, and looks like there's a C couple over here too. But we'll probably be doing this, probably won't be doing this in our Let's Play. So, yeah, don't be looking forward to that at all. Anyways, we'll go ahead and end off the episode here. Thanks a lot for watching, guys. I hope you guys do enjoy. Leave a like if you liked it, leave a dislike if you disliked it, and leave a comment down below telling me why you liked it or why you disliked it, or if you guys have any comments at all. And yeah, I hope you guys enjoy this episode. Thanks a lot for watching, guys, and I will see you guys in the next episode. I'm gonna kick that evil fencer's ass! Prepare to die, Zank! That's the spirit! Agreed. Under these circumstances, I don't mind if Fang has ulterior motives. Now, my loyal sidekicks, let's go! Roger!